Koroatze jaietako larun batean izan zen Urdu Folk txapelketako finala, eta Berreners taldeak irabazi zuen lehiaketa. La Cabala Band geratu zen bigarren, eta Alicia Alonso eta Guillermo Copelo bibolin joleak hirugarren. Eskerrik asko, etortxiagatik. La verdad, pues la primera vez que toqué en el País Vasco me dieron una frase para decir gracias y tal, ¿no? En la mano, y se me voló. Y se me quedó más o menos la idea, y luego en la grabación pues me di cuenta, bueno, yo y la gente de Reyes, pues que bien me había ganado. Y luego me di cuenta en la grabación que lo que había dicho, es que era asco. La verdad. Bueno, nosotros somos los Taverners, somos de todas partes del mundo, porque nos encanta el mundo. Y sobre todo País Vasco. De verdad, no lo envidio mucho. Vale, has que comer el final y tienes ganado. Hemos cenado maravillosamente y ahí le tenéis, o sea, ya se va a quedar el vídeo aquí. La siguiente canción que vamos a interpretar lleva el título de nuestro primer disco y habla de lo que pasa cuando juntas a un escocés como Ali con una caja de sidras en una buena sidrería de estas que tenéis aquí en Euskadi. Y la canción se titula Bebiendo hasta el fondo del día, Drinking to the Bottom of the Sea. Sí, bueno. Hay que tener cuidado con los vascos, de verdad. As the moon makes her way and salutes us with a wave, and the sun comes all wandering out to play, I will stand
bottom of the day. Well, the night's the fast, but the very much the last, but the hooting and is running away. Riding the fast and the future got the fast, drinking to the bottom of the day. And hey, oh, lovey-dovey-do, what's going on our way? Boom, boom, we'll be dancing on the bay, drinking to the bottom of the day. All the time will come when the night is round and the light has nothing to say. But with one more chance, what the people gonna dance, drinking to the bottom of the day. And hey, oh, lovey-dovey-do, one going running our way. Boom, boom, we'll be dancing on the bay, drinking to the bottom of the day. All the time will come when the love is dying and the night has nothing to say. But with one more chance, what the people never dance, drinking to the bottom of the day. And hey, oh, lovey-dovey-do, one going running our way. Boom, boom, we'll be dancing on the bay, drinking to the bottom of the day. We'll be drinking to the bottom of the day. We'll be drinking to the bottom of the day. Muchas gracias. Para todos aquellos que seguís nuestra trayectoria desde hace por lo menos 15 o 20 años que llevamos tocando, o incluso menos, habréis notado la ausencia de una persona que estaba golpeando cosas en general por esa zona de por ahí. Desgraciadamente el jueves por la mañana nuestro percusionista nos dijo: oye, que es que no me apetece irme a tocar a Orduña porque me he roto el brazo. O sea, me he caído en casa. No, esto no es risa, ¿eh? O sea, me he caído en casa de la manera más estúpida y me he roto el brazo y no puedo estar tocando allí. Pero teníamos tantas ganas, estúpida así como es él, más o menos, quiero decir. Entonces, pero teníamos tantas ganas de estar aquí tocando que hemos venido sin él. Y así nos repartimos el dinero entre tres, que siempre sale a más. Pero bueno. Somos capitalistas a tope. Si alguien echa en falta la percusión, hay que decir que tenemos un disco por ahí donde hay percusionistas y gente que canta y de todo, pero bueno, eso lo contaremos. Bueno, esta es una canción que hemos hecho últimamente, que es un shanty. Los shanties en la tradición de la música folk son las canciones que cantaban los marineros de antaño cuando iban en estos barcos de madera cruzando esos océanos. Ya sabéis cómo se pone al mar, y tocaban el acordeón y estas cosas y hacían sus canciones. Y esta canción se trata de un tipo, un viejo que desafía a los dioses del mar y ve cómo su alma se queda envuelto en un juego entre el diablo y la muerte. Y va así.
and there was hope and glory too. There was talk of revolution behind the bars inside the zoos, but all the sailors, they sang as they took their last breath. Give me my woman and my whiskey, you can't keep all of the rest. You can keep it all, don't you know? Keep it all, don't you know? You can keep it all, don't you know? You can keep it all, you can keep it all, don't you know? Keep it all, don't you know? Except my woman and my whiskey, don't you know? Don't you know? Muchísimas gracias. La verdad es que desde que hemos llegado aquí hemos estado más a gusto que en Gracias y así seguimos, ¿no? Luego diremos que nosotros la mayor parte de las canciones que hacemos ahora mismo son del grupo, ¿no? Y son un poco lo que nos ha pasado a nosotros, ¿no? Y no me voy a equivocar esta vez, ¿no? Óscar, ¿alguien? Es esa, ¿no? Es aquello de cuando un día sales sin malas intenciones y dices, no, me voy a tomar una, como mucho dos, porque mañana trabajo y... No, una. Bueno, una mejor que dos, ¿eh? La mañana tengo el día. Me estoy esperando Maripuri en casa y me voy a tomar una, ¿no? Lo siguiente que te pasa es que amaneces, es del día, la boca la tienes seca, parece que tienes una lija en la lengua, tienes una resaca del copón y estás en comisaría. ¿Qué te pasó ayer? Eso es algo que nosotros, por ejemplo,
Primero le pasa al violinista, luego le pasa al cantante, luego me ha pasado a mí, y entonces lo cuento porque es lo que pasa. Bueno, la canción cuenta que hay que vivir hoy porque mañana tú que sabes. ¡Esas palmas arriba! I woke up in the jail exactly why I was there. I asked the sergeant kindly if he'd take me to a train. After had enough, he said, why didn't you hear? To your work, the murder, I did the right man all day. But then I made my mind that all my work ways are so. Try not to leave, the toast my food at all. Thanks again, it's later, and not to pay to me. You're a lot of night, so hurry, but the things you'll never be. Try my best to repent when the night had. Once it's left the letter, I got before I found it. And hey ho, down tonight we go. We won't be back till the morning, on the morning we go. Hey ho, down tonight we go. We won't be back till the morning, on the morning we go. I want to spend the night in the church door. I got the so I hurry down the road. I found her name and that was good, don't bring me quiet no more. I joined the building in the back, I turned up on the floor. There's those that sing and those that don't, but some that really should. Let them think of the barrel like when you're buried in the wood. And hey ho, it's out tonight we go. We won't be back till the morning, 'cause the morning never knows. Hey ho, it's out tonight we go. We won't be back till the morning, 'cause the morning never knows. Up time. Hey ho, it's out tonight we go. We won't be back till the morning, 'cause the morning never knows. Hey ho, it's out tonight we go. We won't be back till the morning, 'cause the morning never knows. It's out tonight we go. We won't be back till the morning, 'cause the morning never knows. Que nadie se asuste, por favor, pero sabéis que en todo concierto que se precie, aunque sea un concierto cortito, aunque sea un concurso como este, siempre llega el momento de la balada. Sabéis que siempre hay un cantante que quiere expresar el amor y siempre canta una balada, porque sabéis que no hay nada más importante que el amor en la vida. Bueno, está el vino, ¿eh? Bueno, pero aparte del amor y del vino, ¿qué más hay en la vida? La comida, las chuletillas. Bueno, pero aparte del vino, de las chuletillas, de Los viajes. los viajes, Las vacaciones. las vacaciones, El chacolí. el chacolí, Scarlett Johansson. Bueno, Scarlett Johansson, bien. Picardías. Bueno, ya hay picadillas. Pero es que no sé si es Para los mayores. Los perros tan bonitos, los retrievers, mira, están retriviendo. Mira, hay retrievia. Increíble. Bueno, hay muchas cosas, pero bueno, como dice nuestro amigo, el amor está más bonito. Este es un cuento de hadas que me pasó a mí.
Muchas gracias. Bueno, nosotros somos los Taverners y nos llamamos así porque, vamos, honestamente nos va la fuerza y salir por ahí. Y bueno, y hemos estado haciendo una gira este verano, en lo cual estamos haciendo una encuesta y decimos, de verdad, venimos diciendo, el País Vasco va a ganar esto. Que no son todos los pueblos que pueden llegar hasta el final de esta canción. Vamos a ver, os vamos a enseñar cómo hacerlo. Primero hay que levantar la mano izquierda. No os preocupáis que los que no sois de izquierda no es contagioso, aunque quisiéramos que fuera así. Con la derecha y con entusiasmo y energía de la vida, se juntan las manos. Y así hasta el final de la canción. Ahora es fácil. Vamos a ver. Pero bueno, tan pronto bajáis las manos. El País Vasco. Vamos. Diciéndoles todo, vean que ya veráis estos. Ganan a todos. ¡Vamos! Eso no es fácil. ¿Cómo viene el vídeo? Podéis bajarlas aquí si queréis, Pero vamos a hacer algo más rápido. Siente el deseo irrefrenable de levantarse y tirar la silla. Sé que lo queréis hacer, pero les da como cosita. O sea, les da vergüenza, que estáis ahí como que es que son mis vecinos, que qué van a pensar, que yo soy una persona de bien, de aquí de Orduña, de toda la vida. Que da igual. O sea, os levantáis, tiráis la silla, os ponéis a bailar con nosotros, os subís aquí, nos invitáis a unos cubatas, nos pagáis la hipoteca, lo que haga falta. De verdad. Eso es amor. When I take you to a world, and I take you on a flight, where Renoir would paint your portrait light, and I'd walk with you
it's all been said, and it's all been sung before, and that don't help me nothing unless I'm standing at your door. If I could paint my words, I'd paint them in the world, but I don't know where to begin, where to begin, where to begin. Don't stop me tonight, don't stop me tonight, don't stop me falling out of the world into the light. Don't stop me tonight, don't stop me tonight, don't stop me falling out of the world into the light. Whoa. sobre todo a toda esa gente que está por ahí por el fondo, me parece que no se les ve, pero que están bailando y cantando nuestras letras. Es la hostia, de verdad, muchísimas gracias. Bueno, pues nuestro percusionista, que justo ayer se rompió el brazo,
me vino un día y dice, tengo una letra para una canción. Me dice, es duro ser un pollo en Kentucky. Y digo, vale, toma, haz una canción con eso. Bueno, pues esta es la canción. Él normalmente lo presenta, esta canción. ¿Qué cosas dice? Es una letra ecologista, ¿eh? Es como ser un cordero en Aranda, como ser una berenjena en Almagro, como ser una manzana en Astigarraga. Pues una cosa, o sea, poneos en la piel de una manzana en Astigarraga, que sabéis que lo tienes bien jodido. Para ser un político honesto, Moncloa. ¿Un político qué? Honesto. Honesto, eso no... Moncloa. Pues, vamos. Que sus días son contados. Y va así la canción. Bueno, no os ríes, vamos a empezar. No os ríes. I was just a little lonely, living in a big old factory. I never got to know my hero. I go back on the farm with my daddy. All my life, living in jail. aunque después de haber visto este grupo os parezca mentira, hace ya un año y pico hemos conseguido grabar un disco. Este tema que vamos a hacer ahora es uno de los que están dentro del disco. Nosotros,
a lo mejor está mal que lo digamos, pero venimos de Burgos, aquel de allá, y yo, en medio, viene de Glasgow. La isla de Skye, Glasgow. Sí, no sé por qué hay que decirlo, pero lo decimos. Y este tema que vamos a hacer ahora es uno de los que están dentro del disco, aunque no os lo creáis, porque ya sabemos que Burgos tiene mala fama. Ahí hay gente que va a bares por la noche, monta unas huelgas, y al final acaban como los rusos, tirando los vasos al suelo, pues no sé por qué, porque luego el del bar te monta un Cristo de la hostia, porque le estás tirando la vajilla al suelo. El caso es que este tema que vamos a tocar ahora está dentro de ese primer disco, se llama Throw Your Glasses, que según me ha dicho que siempre sabe inglés, quiere decir tira los vasos. No probéis, o sea, esto está hecho por especialistas, no probéis cualquiera, ¿no? Bueno, la verdad es que fue, o sea, en un encontronazo en unos cosas que somos celtas con un tipo de Albier y hubo una conexión así, no sé qué llamarlo, y decidimos, o sea, que era muy buena idea de brindar para todos los sueños y para hacerles verdad, o sea, tirar los vasos al suelo. Total, no nos cumplieron ningún suelo, digo, ningún sueño, pero estuvimos un buen rato cogiendo los vasos, la verdad. Pero bueno, lo pasamos muy bien, y dice así. Come drink at the glasses of merry run sorrows up to near, and tomorrow will be the dream in the morning. Hey! Bueno, nos da mucha pena marcharnos, de verdad. Sobre todo después de lo bien que hemos cenado. Nos hemos dado cuenta después de este bolo que quizás no nos haga tanta falta un percusionista en el grupo. Hemos venido en un solo coche, tocamos a manas, ni siquiera es guapo, o sea, todos son ventajas, ¿verdad? Te lo voy a decir. Sí, díselo. Malo Rubén, perdónale. Bueno, muchas gracias, chicos. Vuelvo a lucir mi Oscar Casco. Y vamos a dejaros con
con un tema que lleva el nombre del grupo, porque no pudimos resistirlo, hacer un tema del grupo, porque la verdad nosotros pues nos juntamos, bebemos un montón de, de vino y estas cosas y componemos canciones de estas cosas y entonces decimos que ¿cómo nos podemos llamar? Es que tengo tos. Es por eso. Niños no. Eso es jarabe, no vais a pensar mal. Jarabe y burgalés. Nunca me gustaba la mentira. Y esta canción pues lleva el nombre del grupo de Taverners y de hecho os invitamos a cantar el estudio con nosotros. Vamos a ver, es que va a ser extraño que no nos presente un grupo de producciones, esto que normalmente empieza con la voz. 1, 2, 1, 2, 3, 4.
gracias, somos la Cámara Band. Hacemos un poco mezcla de culturas, desde una perspectiva un poco más actual. Y nada, encantado de estar aquí en la Villa de Orduña. Y bueno, aquí me toca un tema que por lo veo es una danza, se llama Freina. Continuamos con una danza de boda que se llama Freine aquí.
un tema ambientado en una noche tolerana, pero no lo que se entiende por la noche tolerana, es una especie de sueño ambiguo de alguien que se enamora por la noche y por el día se arrepiente. Es un temita tradicional que lo hemos traído un poco a la actualidad. Me enamoré de un árbol.
sí. Nos vamos un poquito más lejos, vamos a Centro Europa con un tema de origen nazi, otra rama de la cultura. David San, habla con él.
habla de un tema nuestro, con una danza freila. Le llamamos la rápida porque antiguamente era muy rápida, pero no nos salía tan rápida. Así que le seguimos llamando la rápida. Este no tiene historia que contar, es un tema que salió así solo. Cuando quieras, Charlie.
con lo que recién empezamos es un tango de un bandoneonista rosarino que se llama Osvaldo Montes, y ahora vamos a seguir con un ritmo folclórico de la Argentina que es la chacarera. Brasil, que tiene... Nos vamos a ir a la música de Brasil a tocar otro de sus ritmos folclóricos. En este caso vamos a tocar un choro, pues sí, que se llama Escadaria, así que lo disfrutéis.
se llama Samba del Laurel, es del gran Cuchi de Guillamón, que seguramente lo deben conocer por aquí, un gran referente de nuestra música folclórica. Así que bueno, espero que les guste. Samba del Laurel. Si lo verde tuviera otro nombre, jamás te rompió, pudiera crecer como el agua el laurel, volvería a la infancia del río. Si pudiera crecer como el agua el laurel, infancia del río, en lo verde, el verdor de tus ojos, el peño del bosque se asoma, en la vida otra vez vuelve flor de tu piel, bajo un sol de muchacha y aroma, y la vida otra vez vuelve flor de muchacha y aroma. Déjamelo verte, celebrar el día, porque por lo verde regreso a la vida. Yo muero para volver, cuando yo vivo en la flor del laurel. Yo muero para volver, juntando el rocío en la flor del laurel.
porque tiene algo que ver con el continente europeo, ya que es un gato que se llama Gatito de Tchaikovsky, porque el compositor, el gran Adolfo Ábalos, tenía esta melodía en la cabeza que resultó ser la del Lago de los Cisnes de Tchaikovsky, la deben conocer. Pero bueno, decidió hacer este gato, otro ritmo de las tierras argentinas, y le puso en honor al gran Tchaikovsky, Gatito de Tchaikovsky. Seguimos con un vals argentino que se llama Flor de Vino y es un vals hermoso.
y ahora vamos a seguir con una chacarera, nuevamente, este ritmo folclórico de Argentina, pero vamos a hacer una chacarera que es composición del dúo, que se llama Chacarera de los Dos, así que es una chacarera un poco más moderna, pero manteniendo la esencia.
Esto que recién tocamos fue un chamamé, que es un ritmo folclórico del litoral de Argentina, la provincia de Corrientes. Se toca con acordeón y guitarra y nos dice que es de donde es el mate, que es esta bebida que están tomando todos los días los argentinos y los uruguayos. Y es una música hermosa, el chamamé, que se toca con guitarra y acordeón y nosotros adaptamos para dos violines. Se llama Kilómetro 11. Y ahora vamos a seguir con una canción popular que es muy conocida creo que en los lugares latinos es muy conocida. Creo que su origen es de la frontera entre Venezuela y Colombia y la descubrió o la redescubrió Atahualpa Yupanqui y seguro que la escucháis y os suena, ¿sabéis? hace un rato y no escucho, ¿qué? Ah, no sabía si era algo malo, como no entiendo el idioma acá. Y que me están gritando de todo. Bueno, muchísimas gracias por escucharnos, gracias a la organización del festival, a los técnicos, al sonido, todo maravilloso. Vamos a terminar con un porró.